Si quieres poner tu laptop en una base que esté mucho más cómoda y que el aire corra por debajo y que ésta se refresque, y las que hay en el mercado son extremadamente caras o son muy difíciles de acceder, o viven en Cuba donde es mucho más difícil conseguir este tipo de accesorios, pues le traigo esta solución que pueden hacer en casa con materiales muy sencillos y es muy rápido y fácil de hacer. Así que miren cómo se hace. Para esto vamos a necesitar 3 tubos plásticos de 28 centímetros de largo, 2 de 5 centímetros y 6 codos, todo de media pulgada de diámetro. Lo primero que vamos a hacer es coger uno de los tubos de 28 centímetros y conectarle un codo en su extremo. No se preocupe si su tubo no tiene rosca, pues cuando conecten el codo se les va a hacer. Y lo repetimos en el otro extremo después. Es importante que en este paso los codos queden mirando hacia lados opuestos. Ahora solo tenemos que repetir esta acción y duplicarlo, así. Luego cogemos uno de los pequeños tubos de 5 centímetros y lo conectamos a un codo. Y a su vez esto lo conectamos a las piezas que ya habíamos preparado. Debe quedar así. Ahora repetimos esto con la otra pieza. En este caso debe quedar mirando hacia el otro lado, así. Por último solo nos queda conectar este tubo en los codos estos. Si quieren que su base quede más firme, les recomiendo que utilicen pegamento en las uniones, pero recuerden primero ensamblarlo a forma de prueba para ver que todo funcione bien y después echar el pegamento al final. Y así es como queda esta base de laptop, que es muy fácil y muy rápida de hacer. Y bueno mi gente, si les gustó el video de hoy ya saben lo que tienen que hacer. Coméntenlo, compártanlo, denle like y si todavía no se han suscrito, suscríbanse. Y si quieren que sigan trayendo videos como este aquí al canal, pues déjenmelo aquí abajo en los comentarios, háganme las sugerencias que ustedes deseen y yo lo tendré en cuenta para próximos videos de este tipo. Así que ya saben mi gente, esto ha sido todo por hoy. Nos vemos la próxima semana, así que ¡chao!